Salamu yomale hati alukutora ruanteko. Onazimia shelua 30. Soti mwana lopo na para maka hirna kutokotole na kutokotole bwana hirra panzi mwinjeni mama hawa kuvea. Ena morle salamu ila nang hoti na tuma hotu kapasira kulu bale bale. Omakocho joni. Jacinto Salimu ni maro ina mati ilfa onamaralo. Ansha Atamuji onamaralo. Boss mapururu na kumela 154 rahinimba razaika leza havara o yakulamu. Mestiri epilima ochewere. Ana majiche ni mwana chicha onamalungu. Hamisi Momati otripani apati na otrokomo lakwa. Nuhipuka otrokolo tresera. Mr. Manitu nana mani nyamba msorana mapia wanu na parra. Shehe Tawakalu na parra. Seleshini Ibrahimu Selea wanu gulutu nutrokoma. Pelito Kasiri onamichi wala ayo namichi ayo. Pia Paulo na amina Paulo na pwea. Sharifu Mori panana maswale hamuaro kapasira kulu palo saeti. Rahimu mara swali halisheni hikuna lelo na zoshe lelia na ana mapia. Tominku shumalashi onekote otrokoma mobenya salama. Ni jobe topasi wani yakula mungu na nshita sa na bayo amaraene no hushe lelihani. Nampoti hiya no waka pitar rotene ntokura shari hon. Amunyi Jompi K oswela shia João Luishi. Jompi K na kosa ni mwara Maria Antoni mwakele makumazo. Hamisi electricista ni mwinchasi na mametra na kosa. Amunyi TJ Christi omasika tingwo walo kisona. Na amunyi shali sataka mwabahe makumazo ayo. Nuhi puka otrokolo treser halisheni. Amunyi Tominkush Benfica ni unuvahani makumazo. Amunyi nakotro onamu itulangu oswela shienzi na amunyi ni kapuri. Mwenye nakotro wala mwenye ni kapuri. Nino salamheni hikuna na halu. Na tata nampatani. Nampatani. Haricheni isobe nyen hikuna nolelo. Ni male ke babo. Salamu alukutora nampoti watra. Ekale ke bakani nampoti watra ntokwa wira alukutora onutuma. Ekale ke bakuitu. Ompelo romolia bale arobe nyaka mono kalai. Napo ntrinja kahina salemiano kina tiwonko matimu. Wira solo kutora miano kiba kihala mu. Basi muitru kutreni. Yari pa useyo. Bobwela twaro na sheshe vale kala bula sakabo. Ntoko amunye esimela mpwashehe wani wanapwea. Tata mwenye esimela mpwashehe makele makuma sawa napwea ngo. Asimpila nene unuwakata elaku wanapwea. Mwenye asimpila nene unuwakata elaku wanapwea. Amunye Clementi Swampia wani o Filipi Samuel Makaya. Ana makareka natu makareka kabasira kulubale. Ana maisha ana mahalima. Ana musitu ana maiti. Vamos arro. Amunye John Nikero kabasira kulubale kwekweni. Makele ke makomasa. Ana manantola natu manantola kapara. Shuakina minyo ntanana manyusi onami jibo. Akina kwayo. Bodu kalondoko ni wahona zeka muzi kanuzu wela. Nkivira virekemi. Inyate pa uli elena muzi. Kumonete wewe kuliendea kanibo. Mika tuno wahakani no unhala mpeki. Un forte abraço ao tamanho de Moçambique. Masiwa kala wirari. Nimita mpokala rakintruwa umpia kiniliala. Kani pela wahani mono mulubale. Moto la kinlabula kava. Hira lukutora wima na masumia nono wa kina kukinu maaliala. Marura mahiwe nyiha mono wa kinlabula saka wa kinanti omala. Mia no kama wa aproveitar la nivavo. O kala ura oportunidade não se repete. Vale 1, 2, 3 wa kisampiwira miano. Solo kutor mimo kiliala mi. Miano vale kiliala leni. O kala rakampo pweli hiko hiye. 1, 2, 3 na atakamo benyi hamono. Weke kesha. Ninro benye kani masipo onrati mwenye. Ninatu benye ni masipo. Ompela wirari.
Akale famoso rati una armoli ke no rati uno hiamusha. Numur nati no khoya mpela wira hiamusho rati uno. Poti okili karla masi akili karla ka himege tu zo baramaka. Ka hokili karlo ke mere tu zo hibaramaka. Nei tu zo hile pia. Okona himeka sama habandi kare ko hime tu zo hile pia. Etu zo maneasa. Kinunten nata ver ni le ki hime akaba. Numuruna sopa hi para wiran rumala se korati uno hiamusha. Kale ken tokuma ipula eita. Numuro tinno po. Ngili karle ke himer ke tu zo patrona nitu. O número 86 16 16 21 2. 86 16 16 21 2. 86 16 16 21 2. Wala 8466 16 21 2. 8466 16 21 2. Nirle 8666 16 21 2. Wala 8466 16 21 2.